Neb yuav mus dab tsi? Ob tug me me. Wb yuav mus tos ib tug ntxhais peb nrog nyob na. Tus ntxhais ntawd yog wb tus tij laug tus ntxhais na. Ces nws nyob tus tij laug lawv los kuj nyob puag tim lub zos peb mus, lub zos npab noj hu hais cas ne, Qab Tsuas Dawb, lub zos Qab Tsuas Dawb ntawd. Ces wb tsis muaj neeg zov me nyuam thiab no, tus tij laug nkawd los nkawd yug me nyuam coob coob thiab na, ces wb tias yog ntawd ces tuaj nyob nws los nws kuj tsis tau, ces lam tuaj nrog wb nyob zov me nyuam, saib wb yuav tau li cas los peb noj li ntawd, yuav tau li cas los peb hnav li ntawd na. Ces wb mus tos nws tuaj tiam sis mas tsam no wb mus ntshe yuav tsaus ntuj thiab, tsam yuav tsaus ntuj ntawd thiaj mus txog na. Nws nyob puag tim zos Roob Nqeeb, nws kawm ntawv puag tim. Nws kuj tsis mus txog puag tim lub zos Qab Tsuas Dawb tiam sis mas nws mus txog tim lub zos Roob Nqeeb, txoj kev sib ncaim mus puag tom Roob Tshuaj yom. Txoj kev mus Roob Tshuaj thiab txoj kev mus rau puag tim lub zos Qab Tsuas Dawb thiab lub zos koj tias lub dab, dab Hib Khum. Hib Khum. Ces peb mus na, peb yuav mus tos tus ntxhais na, yuav mus tos tus ntxhais tuaj nrog nyob. No peb yuav maj mam pais na. Peb yuav mus puag tim Roob Tshuaj. Kev Roob Tshuaj. Ua ntej. Wb kuj hais rau kom me nyuam yaus txhob los nram tsev no ho. Wb tsis mus tos nws los. Ces wb yuav pais peb pais kiag, wb maub nram Vias los xwb na ces wb daj ntseg cog ob tug neeg pom yeeb tiam sis tsis tau haus yeeb. Hnub twg los pom nyob hauv tsheb, hnub twg los tso tsheb yaim Koloos hais. Tuaj tsev no, no lawm. Koj tsis nqa tuaj na. Li mas nws kuj paub. Ib tsam nws mus qhov twg kuv laj laj mus tsis. Muab koj lub xab kas nas nyob mus. Tua dej, tua dej. Ncaim ntawm sab laug no mus na. Yuav mus rau puag tim zos toj siab zos tshuav kev dej tom qab ne. Yuav mus rau txoj kev av no mus lawm. Nws tsis yog mus kev zoo na, rau kev av phem li no mus lawm xwb na. Yuav mus rau puag tim no lawm. Mus lawm. Muaj nyiaj kawg. Txoj roob pem zoo nkauj tshaj. Txoj kev no yog yuav mus rau tim lub zos Roob Tshuaj thiab lub zos Qab Tsuas Dawb thiab lub zos Puas Hauv, ces tau taug txoj kev av li no mus lawm xwb. Ces kev phem phem lawm xwb na, kev tsis zoo li qub lawm. Ntuj los los nag ces kev phem phem ua qhov tawv tas kev. Tam li mas tam no nkawd paub paub, tsis pom mus tau ces nej nyob nram pem ho aib, aib ces aib yeej nyob aib. Kev phem phem xwb. Kev phem phem ntshe muaj ntsis co na, tab sis mas qab nyam tshaj plaws kom tsis txhob co nej thiaj li pom. Kev mus toj siab ces yeej li no xwb. Nej xav mus toj siab, kev mus toj siab ces nej kwv li no xwb. tiaj tuaj ntxas li tiaj tuaj ntxas xwb na lub hav no. No mas qa Hmoob qa Nplog qa Luas qa Laus tuaj ces lawv faus tag nrho rau. Qa hluas qa laus qa Nplog qa Hmoob ces faus tag nrho rau lub tiaj no na. Lub tiaj no mas hav tiaj khib nyiab thiab, ho yog hav tuaj ntxas tag nrho nyob rau lub hwj ha no xwb. Lawv tab tom muab qhov hlab khuam thiab ntawd, tej muaj tsheb muaj ntuj, muab qhov hlab khuam thiab no tej tsheb muaj ntuj kom yus pom ceeb os, hem neeg os. Kev phem tau tau kev pob zeb doo dam xwb os. Pob zeb mas doo dam. Pob zeb ces doo dam li no, nqis kiag qhov nrad tsis phem xwb yog. Xwb nqis na. Nrad xwb ne. Pob zeb xwb mas kev doo dam na, ib sab tes tav sab tes thaij co na. Kuv yeej maj mam tshaj plaws thiab ua tib zoo thaij kom txhob co los, yeej tseem co los thov zam txim rau nej cov saib os. Lub zos no yog zos Dej Txhaw. Zos Dej Txhaw no. Lev sev uas sev no tuag. Lub zos Dej Txhaw no feem ntau yog muaj uas Hmoob Xyooj nyob coob. Hmoob Xyooj, Hmoob Vaj, Hmoob Lauj, Hmoob Lis tsawg tsawg, Hmoob Lis muaj yab yig xwb. Lub zos no zos dab tsi no, Dej Txhaw, lub Noom Ob no yom. Lub qub nyob rau sab nraud lawm, lub no lub tshiab. Lawv tsiv los nyob rau lawm lub no. Hmoob sawv daws qhov tseem ceeb lawv muag pob kws na, lawv ua teb pob kws ces tau tuaj mam li nqa rau phau tis tas ntawm cov tooj hos, cov tooj mus ntawm no no ne. Yog tus khu pab cov Hmoob. Tsis pais na, tias lawv qhia ib tog ces nyob ib tog xwb na. Ntau tias lawv qhia ib tog ces, lawv tsis qhia ib hnub yom peb? Qhia ib tog ces nyob ib tog. Peb 7 moos twb mus 12 moos tshuav 10 nqis li los. 1 moos ho twb mus 5 moos tshuav 10 li los, 4 moos 50. Zej zog no ces nyob sib nrho sib nrhav li no xwb na. Nyob sib nrho sib nrhav, nyob lus Hmoob tias ua tab ua tau. Sib nrho sib nrhav ua tab ua tau. Ua tab thiab ua tau thiab, sib nrho thiab sib nrhav thiab, ua dog ua dig. Cov tas tas li tab sis mas los saib no ib sab tes tsav tsheb thiab xav xav kom nej pom nrog kuv thiab ces kuv thiaj li thaij. Ib leeg no kuv yuav mus thaij cov tub kawm ntxhais kawm lawv tuaj nyob lawv tej vaj tej tse rau nej saib thiab. Tas yeej nyiaj tias yuav mus txoj kev tim peb mus. Txoj kev sab xis no yog mus rau lub zos Dej Txhaw qub, zos Dej Txhaw qub na. Txog mus sab xis no na, nej ib txhia nej tsis tau paub, nej ib txhia kuv kuj paub lawm, mam thaij rau nej saib. Tus no yog tus tij laug na. Tus tshav tshiab no yog tus tij laug na. Peb tom roob nqab koj muaj tsi tij? Koj muaj tsi? Thauj dab tsi mus muag na? Wb yog los tos Maiv Hli na, Maiv Hli puas tseem nyob tod ne? Ntawm roob nqab na. Nyob tseem nyob yog? Nyob tsheb mus laib as. Maj mam mus laib as. Tsis laib as. Ua ntawd mas, los tsev ne. Ntawd ne, los saib kuv. Tus tij laug na. Laim. Kev phem tag kev, kev mas phem li phem xwb. Kev ntxhab ntxhab phem phem xwb. Txoj no mas cua mus puv pas thib xwb txoj no. Phem cua mus puv pas thib xwb. Phem los mus zov toj siab os. Os, twb tsis paub nws lub tsev nyob twg ne. Mus nug nws nyiag no. Tsis nco qab coj yeej los. Wb los txog lub zos los yog tias lub tsev kawm wb tus tij laug tus ntxhais kawm ntawv lawm na. Lub zos no lawv muab hu lub zos Roob Nqeeb los yog lus Nplog lawv muab hu lub zos Thab Khub. Lub tsev kawm no ces lawv muab tsev kawm Xam Doos no na, los yog hais tias lus Meskas lawv hu tias secondary school no na, los yog Xam Doos Secondary School, ces kuj yog Hmoob tag nrho xwb. Lub tsev kawm no muaj txog li hoob cuaj li ntawd. Ces tus tij laug tus ntxhais tuaj nyob lub tsev kawm no tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm no ces wb hais tias tsis muaj leej twg pab wb thiab nws los nyob li no txom txom nyem ces wb coj mus kawm rau hauv nroog kom nws ho muaj kev txawj ntse me ntsis. Nyob toj siab li no xwb ces deb deb tag kev ces wb tsis xav pub nyob li no na. Kuv mam rub los kom ze rau peb saib os. No na lub tsev kawm no yog lub tsev kawm uas nyob rau puag saum roob. Ces cov me nyuam tub ntxhais hluas lawv niaj hnub tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm no na. Ces kuj muaj yog uas mos ib txog hoob rau txog rau hoob cuaj cov ntawd na. Ces lawv kuj tuaj kawm nyob rau ntawm no. Ces thiaj li xav tias wb coj wb tus tij laug tus ntxhais mus nrog wb nyob kom nws ho kawm ntawv nyob rau hauv nroog kom ho txawj ntse zog thiab. Tuaj nyob li no yus yoo tshaib yoo nqhis, wb coj mus kom muaj li cas los ho nrog wb noj thiab thiaj tsis yoo tshaib yoo nqhis heev. Wb yuav mus tim txoj kev tim no na. Wb yuav mus tim txoj kev tim no. Tsheb kev phem phem tag kev na, koj saib wb tso no ces deb deb kawg puag nrad. Nyob deb puag nrad xwb na, tiam sis kuv muab rub los ze ze ces kuj puas ze ze li no. Ces kuv coj peb mus ua ke seb, peb mus seb tus ntxhais puas nyob lawm na, seb nws nyob qhov twg.